Ouais, donc salut tout le monde, c'est Adrien de la Team Carp 145, on se retrouve au bord de l'eau. Donc position de 48 heures, donc voilà, je suis avec Dimitri, Jérémy et puis Yann là, pour faire un poisson, va décrocher. Donc merde, hein. Donc c'est pas grave. Donc là je viens de faire cette petite miroir de 4,5 kg. Donc voilà, on va se retrouver s'il y a du nouveau. Allez, à tout à l'heure. Doublé pour moi avec Yann, donc une super minier avec une très belle commune de une dizaine de kilos. Donc depuis hier ça a commencé à taper, donc cette nuit je fais 9 poissons, donc là après c'était des petites carpes, donc là je vous montre les plus gros poissons de cette nuit. Donc on vous tient au courant par la suite si ça redéroule. Donc voilà, hein, re tout le monde. Donc là on en profite pour faire un petit débrief de la pêche. Donc Jérémy, t'as combien de départ à peu près? Bah là je suis à une vingtaine de départs pour une quinzaine de poissons. Donc depuis hier bien sûr, hier 14 h. Donc le poisson est rentré tout de suite sur le coup. Je fais direct, dès que j'ai fini d'avancer, j'enchaîne avec un doublé et un départ en même temps pour Adrien. Donc c'est un triplé. Donc 3 beaux poissons, donc on vous montrera la photo. On a fait un superbe amour, une superbe carpe de 10 kg et une petite commune. Ah mais la moyenne aussi. À la maison, ouais. Et voilà. Donc voilà, moi je ferai pareil, hein, depuis hier, donc je suis là depuis hier matin. Donc voilà, je suis prêt à 20 départs pour près 15 poissons. Donc voilà, c'est des poissons. Il y a plus de grosses choses. Ouais. Donc voilà. Moi, depuis 19 h hier soir, je fais 4 départs, dont un loupé d'esturgeon près du port. Voilà, sinon, pas de pour l'instant. Et pour moi, c'est Flémingite aiguë et j'assiste à Adrien. Donc après, vous allez peut-être refaire une vidéo pour faire le débrief de demain. Ouais. De 48 heures, fin du 48 heures, on vous montrera vraiment, là le test ça déroule, on vous montrera bien sûr les poissons, etc. En espérant qu'on essaye d'en choper une en direct, ce serait bien. Ouais. Ah, Pip. Ah bah. T'as beau rêver, ça marche pas comme ça tout le temps. Donc voilà. Après, ouais, on peut aussi peut-être dire les projets qu'on va peut-être faire prochainement. Ouais. Donc avec Adrien on a un projet, c'est d'aller au Ménoroy à Bray-en-Val, donc dans le 45, donc pendant le mois de juillet là. Ouais. Dans la vallée aussi, t'as dit. Ouais, les temps de la vallée. Et Là, nombreux aussi. on a prévu une session en Loire aussi avec Adrien normalement qui va peut-être se faire, on ne sait pas trop, on se décidera prochainement, on verra. c'est le canal aussi ici. Ouais, le canal, vous avez déjà vu ma vidéo du gros poisson de 19 kg où j'étais au canal. Donc on va essayer de refaire des beaux poissons comme ça qui font plaisir. Donc toi, Dean, c'est pareil, tu veux continuer à faire pareil avec le canal, les temps et tout. À côté, donc. Oui, toi, c'est ce que tu as l'avantage, c'est que tu à côté, c'est sûr. Donc ça va être plus simple pour toi. Après, à voir si. Ménoroy, j'ai déjà fait. Ménoroy, t'as déjà fait. Ménoroy, mais dur de pêche. Dur de pêche. Et les temps de la vallée. Très dur. Faut Faut connaître, très dur.
Ouais. Après, il faudra dur. y aller et puis on verra sur place. Et puis, Bah, dans la vallée, j'ai vu une 27 kg de sortie, donc, et il y a plus gros. Il y a du gros poisson. du Il y gros a quelque chose poisson, à faire. si on se fait pas emmerder par les silures. Ouais. Ouais. Et les chats. Et Et les les chats. chats. Donc voilà, Faut blinder. blindé. Dans les lébis, ouais. Bon, bah allez, salut. Salut tout le monde. Ouais. Tout à l'heure. À tout à l'heure. Sur le matin, on arrive, tac, on avait arrêté de pêcher. Cette nuit à partir de 2 h du matin. Je ramorce, le coup, les poissons sont revenus sur le coup. Donc doublé, une jolie miroir de 12 kg avec sa petite fille. Donc après là, on appellera les gars, on va vous faire la dépoque de la nuit. Donc désolé, hein, on n'a pas eu le temps de prendre tous les poissons tellement ça a déroulé. On en a marre, on a plus de 70 départs pour une cinquantaine de poissons. Donc voilà. Donc là, on continue, on vous tient au courant. Un joli poisson, ça vous attend. Allez, à tout à l'heure. Donc voilà, on se retrouve pour l'amorçage. Donc c'est parti. L'artiste en pleine action. Attention, ça rigole plus. Donc voilà, doublé. Donc à refaire. Vengeance. Et là, du coup, il se passe quoi? Là, tu balances. Balance. Tu veux pas en ralenti? Si, bah, c'est pour après.